Chenglai chenglai ya. Mung chikon kita mung chikon. Mung chikon kaisa. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagra. MDC khoroknwi. Kita rakmai yawa. Leader sao ang kisa sini. Bodo pai central ni vice president. Ang la ang oro leader na tong kwrwi sai. Ang daily oro waisa meeting khaina muchungmani. Communication se kwrwi khe bahai khaimani sa. Abo office wngkha. Ani leader rok tongo, borok jodi bebak se bakjak bibi. Chini Salkabai, Jarul Basai, East abono. Hingke oro Dukhiya Kopra Hati, tei Gongaram Para da hinai. Oro kaisa chini Tipra Mothani thansani marini kaisa party office chwng udbodhon khlai mankha. Boni bagwi tini mo amchaini jotto chini warrior rok, chini bubagrani warrior rokno hambai maro chini sengkrak rokno. Je oro party borok jebabe kosto khlaiwi tanglaikha, omo jeno naithok sob somoi khula tongna nangnai. Oro kunu hamya samung nesa jatiyo chawi nungwi oro ma habya. Oro jotto alochona nangnai chini authentic ebong chini alochona khub kaham wngna nangnai. Mo elakano chwng bahai khe development khainani. Mo ADC ni bwskangni samungno chwng bahai khe teibo kaham khe samung tang thangnani. ADC ni village committee je tongmani o elaka o tamo tamo oro chini chahida tong, manthai sokthai rok tong, obono twi chwng alochona khainai. Oro no chwng joto kisu chini register tongnai, chini oro VC ni koita ward tong, bo ward o bwswk chini voter tong, aborok jotono chwng kaham khe chwng ma nainai. Obo tamoni bagwi himani chini je 2023 ni chini je last fight ni bagwi chwng obo belai samungo nangnai, karon party office kwrwi hinkhe thumchangwi tongmaya, nini party office tongma bagwi chwng tak thumchangnai. Boni bagwi jara tini mo o amchaini chini Dukhiya Koprani jotto chini warrior rokno teisa hambai ebong bongno ani kha kuphur tei bubagrani je thansani mari teibo kwrak khainani jotto chini jara birodhi tongnai rokno chini logi tongna bagwi norok chaitokno hwnwi kha kawi ani kisa bai juma rok paikha hambai.